Nýtt í sjónvarpi Símans. Ice Guys. Riki, við erum ekki að fara að stopla boyband sem heitir Ice Guys. Jú. Ert þú í hljómsveit? Nei, ekki ég. Ég þekki bara aðeins til í bransanum. Öll boybönd, þau eru byggð upp á sömu formúlu. Sætistrákurinn er það sem að fara að selja þetta band. Er hún ekki ekki alltaf mikið svungað? Meira hérna. Góðu söngvari, við erum með tvo, en Friki kannski aðeins betri. Christ! Og svo the bad boy. Þú er með öll þessi tattú og fyrirvarandi Róni og þannig. Hey, kannski ekki Róni. Hæ, Aron. Molly. Amma mín, þetta líka Molly. Hann lega sjúkur. Hann örugglega ekki í síma. Bla, bla, bla. Ég skýta málum út af þér, ég búið að fá alla þessa gæja hérna saman og þar á meðal herra fullkomin bróðir minn veist ekki hvað hann er tens og þetta ekki að fara að klúðast. Við erum Ice Guys. Ég bað ekki að vera umboðsmaður. Molly, þú ert umboðsmaður. Það skili! Við erum Ice Guys. Þið gefumst ekki. Já, mér dugga saman hvað þetta crap heitir. Ég icon. Ég bara eitthvað svangir og auðnýði nú. Elsku allir þetta krakkaskýr! Stoppaðið! Strákar, eru þið orðnir eitthvað sturlaðir? Manstu þeir eru sömdu fyrstu lögin okkar í bílskutnum? Og nú erum við hér. Hvað segir dálirinn? Hver eftirspurnin eftir svona pungasúpu 2023? Ice Guys í sjónvarpi Símans.